Persatuan Wredatama Republik Indonesia Banjarmasin menggelar musyawarah cabang sekaligus memilih ketua wan kepengurusan nang baru di Aula Kayu Bahimbai, Balai Kota Banjarmasin, baisukan Rabu 20 Juli 2022. PWRI Banjarmasin diharapkan bisa saling bersinergi wan pemerintah Kota Banjarmasin dalam pembangunan nang lebih baik dengan berbagai ide-ide menarik wan kreatif. Persatuan Wredatama Republik Indonesia, PWRI, Banjarmasin menggelar musyawarah cabang sekaligus memilih ketua wan kepengurusan nang baru di Aula Kayu Baimbai, Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 20 Juli 2022. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina dalam sambutannya secara virtual berharap kepengurusan PWRI Banjarmasin yang baru nanti harus bisa membawa perubahan yang lebih baik. Ibnu Sina berharap PWRI Banjarmasin bisa saling bersinergi dengan pemerintah Kota Banjarmasin dalam pembangunan yang lebih baik dengan berbagai ide-ide menarik wan kreatif. Jadi, tentu adalah kemudian yang pertama. Oleh karena itu, selaku pemerintah Kota Banjarmasin, belum menyampaikan ucapan selamat melaksanakan musyawarah cabang PWRI Kota Banjarmasin, dan semoga menghasilkan kepengurusan baru yang bisa lebih dinamis, tetap berkontribusi untuk pemerintah Kota Banjarmasin, dan bisa bekerja sama kolaborasi dengan pemerintah Kota Banjarmasin. Bagaimana kita ketahui, slogan Banjarmasin adalah Kayu Baimbai. Artinya, mendayung bersama adalah wujud dari kolaborasi. Bahwa ini itu pengembangannya membentuk kolaborasi antara elit. Nah, ini lima aspek. Terus, ada A, B, C, D, E. Akademisi dilibatkan dalam pembangunan, kemudian dunia usaha dilibatkan dalam mendukung pemerintah kota, perkembangan kota, sektor ekonomi, kemudian C-nya community, citizen, netizen, warga kota, semua dilibatkan. Ketua PWRI Kalimantan Selatan Nur Aidi wayah ditakuni Prima TV memadahkan, musyawarah dalam menentukan kepengurusan baru PWRI Banjarmasin sangatlah diperlukan dengan tujuan untuk menentukan kepengurusan yang lebih baik. Menurut Nur Aidi, PWRI dibentuk sebagai wadah untuk menjalin silaturahmi wan menampung berbagai saran dalam kesejahteraan pensiunan dengan melibatkan pemerintah. Ini kami sudah setiap kabupaten sudah kami lantik. Nah, termasuk Banjarmasin. Jadi Banjarmasin ini paling banyak anggotanya. Tapi sebenarnya anggota PWRI, setiap orang pensiun anggota PWRI. Jadi mudah-mudahan dalam wadah PWRI ini kita masih bisa, walaupun pensiun masih bisa sebagai abdi negara di depan. Jadi abdi negara masih bisa ketika untuk negara lah, untuk bangsa lah. Sementara ini kan kemarin ada waktu, jadi caretaker ditunjuk. Jadi melaksanakan musyawarah sesuai dengan ada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Nah, Selajur pemilihan ketua, Pak, ya? Ketua itu selajur. Sudah ada calon-calonnya, Pak? Ini rahasia ketua. Pak, untuk anggota PWRI sendiri di Kalimantan Selatan sekarang sudah berapa, Pak? Banyak, kami kan itu ribuan lah. Ribuan. Bisa ribuan lebih. Setiap satu komputer perwakilannya ribuan yang datang. Tapi setiap tahun tuh bertambah terus, ada pensiun terus. Nah, jadi apapun kegiatan dalam rangka ya pemerintahan, membantu pemerintah lah. Kita dulu Korpri kan abdi negara. Nah, sekarang sudah KPRI, tetap aja kita mengabdi kepada bangsa nih. Walaupun sudah tua, kadang berdoa barang. Iya, oke. Jadi siap. Ibaratnya memberikan sumbangsi pikiran, Pikiran. Maupun tenaga untuk pemerintah. Ya, masih kalau tenaga, pikiran, sudah tua. Tapi tetap aja tidak ada habisnya mengabdi kepada bangsa ini. Sementara itu, Caretaker Ketua PWRI Banjarmasin Hesdi Junianto berharap pemilihan ketua nang baru dalam kepengurusan PWRI Banjarmasin ini dapat memberikan kesejahteraan bagi anggotanya. Nah, jadi maksud tadi, karena kita ini kan pertama untuk membuat program, dan kemudian untuk memilih ketua. Iya. Memilih ketua. Jadi insya Allah untuk hari ini mudah-mudahan bisa selesai gitu untuk memilih ketua. Harapannya untuk bagi ketua nanti yang terpilih, Pak, seperti harapan dari Wali Kota Banjarmasin tadi, Pak, ke depan seperti apa? Pertama kan mereka bisa kontribusi dengan pemikiran, kemudian bisa koordinasi kegiatan, terutama untuk masalah pensiun. Nah, jadi kawan-kawan yang anak pensiun, karena masalahnya pensiun ini 2 tahun, masa kritisnya 2 tahun nih masa pensiun ini. Nah, jadi pensiun. Jadi kita harus masuk di sana. PWRI harus masuk di sana, memberikan pendampingan, memberikan apa, pencerahan supaya tetap semangat ya pencapaian dikatakan oleh ketua provinsi tadi. PWRI merupakan organisasi nasional nang anggotanya adalah pegawai negeri sipil nang sudah memasuki masa pensiun secara otomatis menjadi anggota organisasi ini.